Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta halo abertura ba Konferénsia Internasionál iha Kampus Enjeñaria UNTL Hera. Serimónia abertura semináriu organiza husi G7+ ho UNTL iha Kampus Enjeñaria UNTL Hera, segunda-feira, fulan Maiu tinan ne'e. Iha fatin ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten ba futuru sei koopera hamutuk ho partidu polítiku hotu, liuliu parseiru internasionál sira, atu lansa programa espesífiku ba estudante sira no juventude sira hotu. Ema sei ko'alia ho partidu sira hotu, ko'alia nafatin. Mós hotu-hotu, ho igreja, ho parseiru internasionál sira, para lansa programa ruma espesífiku ba kosok-oan sira, ba juventude, ba estudante sira, ba universidade sira, haree oinsá bele hadi'a joven sira-nia moris. Iha sorin seluk, Sekretáriu Jerál G7+ afirma, objetivu husi konferénsia ne'e atu fahe esperiénsia ba malu, hodi haree ba Timor-Leste nia eleisoens, hodi partilla ho nasaun seluk. Objetivu mak ne'e ita fahe esperiénsia ba malu, hodi nune'e bele haree ba Timor-Leste nia eleisoens saida mak ita bele partilla ho nasaun sira seluk. Iha fatin hanesan, Magnífiku Reitór UNTL haktuir G7+ ho UNTL organiza konferénsia ne'e atu haree oinsá konstrusaun da pás no Estadu la'o durante tinan 20 nia laran. G7+ ho UNTL organiza mós konferénsia ne'e atu haree oinsá ita-nia konstrusaun da pás, konstrusaun da Estadu, konstrusaun da nasaun la'o durante 20 anos nia laran, i haree dezafiu saida mak ita atravesa i oportunidade saida mak sei mai ba ita atu bele halo konstrusaun di'ak liután ba ita-nia sosiedade, ba ita-nia país, ba ita-nia nasaun. Sekretáriu Jerál G7+ mós hatutan, konferénsia ne'e selebra mós loron restaurasaun da independénsia, no to'o ona tempu atu hodi halibur oradór nasionál no internasionál sira. Reportajen Selviana Kai, Televizaun Timor Post.